Leo tie o fea o iai lo tui. Le tuunga maue o fea o iai lo manmanu. Ai whaftai le atua o le na te fo ina maia le manmalo ia te tatu. Talo lo tatu ali o Yesu Kristo ina na tungiola. Whaftai le avanoa wha auro o maua. Ai mua ona o whaatilo. Su atu le sunga le kopo maona manu au tafa. Mo le sila fia le tato maftanga ia o au o lo fai masu ia whanau a mazin. O le masanga lea ma fua. Ia o lo mo moli mai alo whaanga ale awali ila ma liu i Australia. O na o manatu lea. Ia. E le whaitaua. Ai la o whaanga ina taimi. E tāua le manoa o maua. Ai o fua. Oh man. Pea on tau sila fia. Sia o arota pele. Le mawa arota malo tina. Na o maa ua lava le o te toi nei. I poi roa. O lo maa whaia le mta whalele. Au e vangai. Poi roa lua. Kasi lua kolu wha lima on fiku valu. Ona no fua lai no whailo tina i aso sao. Au sa vali mai lau te saulo on fua. O te nofo no fua ono. Kasi lua tol wha lima ono. O te wala au wha pea. Fua! Honest. That's how I call my auntie. She's a dear auntie yahau. I say au. Sa whaia oe lo matua lea. E le ai se mea se I Molimau alanga ahanga grandchildren. Pau le mea e whaanoa noa ai I grandchildren na se o tina. So e le I whaati e ti ea o tō e fua ise solo whanua. That's me. Aso la. E latu ia fua I le mea sa mato iei tonga fua. O ke luk fo e rala e latu. O na mao lola ia fua ka o. Mao I manyangi. O I nai iai le whatoanga lo antilia. Mao atu la iai nai. I le whatau si ungo. O lo tu o I le whatasa ma mone manyangi. Mao lola I malo anti. Whape ne alo anti. O vako ka mo e me so fongu. Sawa so whanua mao lo malo anti. Mao. O le aso e sooi. Ma teo e whaatawa na. Au whai. O le au whai mua lava e taulia. Lau whai nei aia ia. Lau pankeke. Po o sa wainu I makeke. Fua. E uma le pone. E le mawhai ona uma. O manatu maulangona. I le au ngā lo tina. Au ngā. Po le a lava le whesaua ina. O lo tautalai titi foi I le mawā malo o matua. O te vili a fua. Whai mai, loto maulalo. She is a true example of a human being exercising mo le loto maulalo. O se mea matangofi e sua male. O se tina lofa. O se tina e le whaamtala ino na winga. Pe ona sila fia e se o mato awa lofa te lo taimi. A whaini activity al mato awa lofa. Pe ni siva. O te fulfulu lele lo tina. A whapeo wala au maita I tae whapea. Whanga solo mai lo I lunga. Ia le au matutua I whai atu mea ai. O te tui lesi tuli mano le horma o matai lo tina. O ke wala au. Fua! O te savali ai seha. O ka se loko mau lalo. Whai mai lava ia e wha mua tino matutua. O na o whai atu leo a o ti apolo. Ai a oi. O oe o le tino matua. Tao. Ia mau toso lava lo tina. O te fulfulu lele lo tina. O te alofa. Fua. Whaftai. Whaftai fua I lo tau singa o I mato. A mese lava. I le mato whanaunga o mai to ono. Le a se mato.
tau tua ua le tau, ma se matu tausi ua le lava ia te oe, fua, whamangalo ia te matou. Se whai arau kalmulimuli lea. Sa au whainga luenga e vile kule a onga au yelo waka lilo jesna. Whai mai, whamulimuli. I need to remove my son because wa susunu e lo watali, se tasita mai titi le glue gun. Ona wa whai fo inisi tala leanga lo watali. O sa lo pike wa lo ave a fua. Whakufua, kangwe whawhewhi. Kangwe whawhewhi fo lili, whawhewhi. Whai mai, yeah, okay. Desna! Yeah, o saulo o maa nawa mai, o whapea, okay, cool. O sau pike, yeah, kako wa ele ki ngō jesna. Yeah, ele aise whawhewhi. Spoio silo makua lo whanga, o le mea fwoi nā ua tangi lotu ai o ia. Ona e lata i le matua tina, ai ona o lewa e mele o vai. Ai sa tu o e usura o pese, ai le ai. E ta o valea ai le aso se o tina i lo leo. Ai o le aso fia. Ota se mimita, ua pepese, ua whaimai, e ofu lea li i vi inga. Oi ka lo whai le makang o fia fua, e te mimita i o grandchildren. Whawhitai o grandchildren ua maua le tā linia a fua. Ioi, o le pese. Ia o se matanga o fia whai namasa, o nga nai a parua lua. Ta waon ta tō pese, ia ta mwhai pi, tak whai lele vaenga le. Ia, o whai u le Molimau o le whanau masina. O le ase upu, ua le tau tamani i tau whaafonga, whaamangalo le. Le nisi, tanga te whaatawa, o te whai ele nei Molimau, malo nganga lo te maulalo. E swafa lo al pelo eskariso, amene. Fua, manguia lo malanga.